Ada gak, Mas? Di grup SDW. Ada gak, Mas Dewe? Di grup. Ya bukan, ini kan hujannya Di grup ya? Udah aneh kirimin. Oh, udah. Linknya. Oh iya benar. Kan giliran anginnya dari sana. Ya enak lah, harus mau sekarang aja mulu ya. Iya. Itu di grup linknya. Masuk gak coba dah? Di grup linknya. Lihat. Ini ada coba. Udah ini belum? Ada. Kalau kota yang gadang, nih. Dia tahu, udah tahu. Ya, Pak. Kotanya kalau nggak bilang aja ke kotanya. Siapa itu Budi bener? Kotanya tapi kota mana? Malang. Di kota mana? Kota Ambon. YouTube, di YouTube. Lalu ada dia. Oh itu YouTube jalan. Iya. Heh, dah. Apa dia? Yang lihat. Eh, nggak bilang. Bang udah dari kiri gak kenal mukanya. Aduh, Jakarta. Ini kok ada Siapa gede banget ya? Kopi juga. Aduh. Gini-gini aja. Hah? Loading. Nah, kau naik ke panggung, lihat sih. Dia tinggian. Kan lu penter banget ya. Eh. Biasanya sih pengalaman di Bogor, kita ngadain acara belajar. Selamatnya nggak ada ya, Pak? Hah? Selamatnya nggak ada. Lagi selamatannya. Ada tadi, udah aneh upload. Lagi loading. Udah begini aja. Kalau masih begini masih semangat. Pokoknya kalau kagak hujan hujan mah masih semangat. Kalau hujan mah ya udahlah. Ada. Kirim, bocor belum dikirim juga dari tadi. Hah? Mana? Soalnya gitu lagi nungguin. Siapa? Bukan kiriman, kirimin. Kiriman. Ini lewat dulu. Amin. Pojokan dulu bilangnya airnya pijet. Pijet yang mau bilangnya. Yang ini mau nulis. Nah, kan. Itu terpalnya turunin aja ikat. Ada terpal lagi buat nutupin dia. Iya, habis dong. Udah ada sih. Kalau kayak gini kan tetap ya. Iya, narik. Gua mau kalau ngeliatin ke langsung musim kayak gini, kalau musimnya hujan kayak gini enak. Kalau ini kayak waktu acara yang gitu. Datang Bapak Lurah. Bapak Camat kita. Tadi mau dibawain speaker lain arah ya, nggak jadi. Tadi kan speaker gantung, katanya talinya orang. Nah itu, ngereknya, bukan yang ngereknya yang tadi. Talinya orang. Ini enggak. Itu di Depok. Bang, apa nggak pakai lain arah ya bang? Yang ngereknya tuh nggak ada. Di Depok ini Keren banget tuh, itu bendera BPS kenapa itu nggak dipasang aja kalau tahu gitu mah. Punya gue gitu diambil gitu, diambil pasang. pada ini pasang ini dulu, taruhan rame-rame. Ya tadinya udah ada omong-omongan doang, coba dikata-katain. Katain mulu. Enggak harusnya nih ini aset. Kalau di acara kayak gini nih, ini ada duit ini beliin bendera umbul-umbul apa. Tapi kalau ada acara BPS, punya bendera. Kan udah punya. Wah ini mah kurang banyak. 12. Mana lagi? Oh, ini jalan lihat apa? Oh, ini pada menor. Apaan? Udah mateng banget no. Berarti tinggal ininya umbul-umbulnya yang belum. Iya. Ntar besok kalau ini nyumbang satu. Iya. Siapa yang mau berpartisipasi umbul-umbul? Nggak apa-apa. Beli tahun depan. Ya betah memang ini mah masih seumur jagung. Besok juga bisa beli speaker. Iya bang. Gerobak. Hah? Gerobak. Ada jadi ngopi. Gerobak. Wih, ada jadi ngopi. Ada jadi ngopi. Wah, air. Tadi mau ngomong. Dia ini ngomong kalau air ora. Udah lam. Lam, udah ora. Oke susah. Lah iya air ora lu ngomong. Kalau air ora termos lemparin kempang. Air ora taruh bae itu termos. Masa ulang tahun ngopi susah. Ora bukannya ini, emang tadi hujan. Terus satu biji doang. Termos satu doang. Mor, lu mau mana? Blok, orang mau acara belum mulai. Iya, blok. Gimana lu? Orang ngatu, blok. Blok, orang ngatu. Blok, orang ngatu. Oh iya. Banget yang mana? Emang anak burung orang ngatu aja. Yang begitu cepet-cepet yang mana? Hah? Bang, udah. Yang taksiran masih ada isinya. Banyak kan? Kemananya sekebun itu semua. Itu apa lagi? Hah? Iya. Tapi jangan terlalu banyak. Kenapa? Ini kagak habis. Ali. Ali. Tadi nanya ngapa? Kalau begitu Perkembangan dari kalau direbus juga. Soalnya dia udah air itunya udah. Nah, kalau itu nggak gatal-gatal. Gituin gitu. Abus. Mana? Ini bacain lagi nih. Tadi agak begini. Ya tadi mana begini begini begini. Mana? Aduh. Awas. Mana? Guling debu, guling, guling di debu. Guling debu dah. Jangan apa? Proyektor berarti lumayan. Iya, dia. Yang mertuanya sono kan, kan ke masjid. Ayo berangkat. Iya, kan Demokrat tuh. Hei. Satu tuh ya, jelas. Kemarin ini kan. Assalamualaikum. Ya, lu lagi jalan. Oh iya, di sini ya, iya. Halo. Yang apa? Iya, Si boleh. Mana emang? Si boleh. Nyala. Oh itu di sononya karena itu dekat itu. Abang sendiri, Pak. Apa yang dulu? Mana lu laporan? Ayo, ayo. Dulu ada dulu. Oi. Iya. Ini lagi dulu lapor aja. Ini mah Dewi tahu. Di Dewi itu udah situ tuh ada rumah. Itu yang nempel itu yang nempel sama Dewi. Pokoknya pas pintu gerbangnya depan rumah Dewi. Nah, Ini kok nih hari ada laporannya. Iya. Laporan dulu apa? Siapa? Berdua sendiri. Lah kok bisa? Terus gimana tuh, Bu? Terus gimana? Iya, terus gimana? Terus gimana itu? Minta duitnya lah. Telepon lagi. Telepon lagi si Iksan. Ada yang mau dibikin. Sortir, nggak ada orang itu ada namanya. Ah. Bego. Oh, ya udah. WA aja, WA ya. Itu terus sama yang sama Iksan minta juga tuh. Oh, dia ngomong. Oh iya kan dari situ aja. Nah, makanya kalau itu WA, WA-nya aja WA doang. WA mau jalan, jalan. Mati, lu karena aja apa kabar lu sana? Iya, iseng-iseng lah apa sih? Udah, iseng lu. Iya, kali cuma Apa sih? WA doang sih aneh. Ya izin jalan gitu doang cukup nggak ribet. Cuma WA doang. Keluar wali apa, Pak? Kan tuh mic-nya udah nyala kok dua-duanya. Iya. Oh, tadi Isa, Ya, Isa Mas. Eh. tanyain dah. Nah. Ya. Barang itu. Tapi belum lah aku. Mulai malam, bos. Terus dia ngasih tahu nggak duitnya berapa? Buat gua ada yang beda. Kasih itu aja bambu. Kalau nggak Nggak berani dia nggak ada nyali. Itu buat orang aja. Iya, ngapain dia jalan sendiri? Motor kan Nah, itu orang dulu. aja. Iya. Gua mah udah gua ada pangkat, gua mah naik aja lah biar gua Nah, salam satu. gua anak yatim. Taruh deh gocap. Iya, keturunan itu. Udah naik aja yang penyanyi malah Film lama banget. kayak jam 12 jam 1 lah. Satu lagi jam 12. Yang atas jam 12. Weh, motor lu, weh. Weh, motor, weh. Mari aja, weh. Dewe, dewe, dewe. Biar dia rapet, weh. Biasa kan itu. Iya. Iya, karena kan apa gitu jebol ada tidur, ada tidur. Jalan, jalan.